Kita mulai kebaktiata. Marende kita nomor 510 Adpen Adpen. Jong-jong kita. Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Idama hatop do auro, tiop mana diho,
asa unang adong na membuat tu palmi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit dohotano, hinorhoni asini rohamdo, ombahen sahat hami tu tahun naim baruon, lehon matu huriam, tondi nabadiai, dohot hamaloan sianho, asalam rarat jala ganda, harajaonmu di tonga-tongani hamion. Sailehon mahiras ni roha tuhami naposom, makatahon hatam, asalanegan huriam, marhite-hite siani, pargogoi mahami, mangoloi ho di bagasan hapor siaon na toktong, asa manan hami sahat ro di ujungna, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita, Jahobado haposaki. Tangihon ma patik ni debata di minggu Advent Parjolo sadarion imana tarsurat di sada Timotius onom ayat 14 sahatro di ayat 15. Radoti ma patike so marlindang so hasurahan paima tarida Tuhan Yesus Kristusi di haju jupang nitikina patar maibana bahenon ni martuai pargogo sasadasa raja ni aka raja Tuhan ni aka Tuhan ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende hita padiri rohamuna. Jong-jong kita
katopoti madosata, martangi yang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jala nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali kami ro tujolom, huhilalahami, rikodo asini roham, di saluhut hami halak pardosa. Alanido, umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung na jojodo hami manimbil, sian akadalanmu nabadiai. Songon biru-biru nalilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamatean, ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohado, lomo ni roham. Asa mangolu. Sesama saluhut hagedukon nami. Dohot pangalosyon nami. Marhite-hite panguhum nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami. Marhite-hite panindangion. Dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauh ho. Asa batun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu, nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita, hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba, di akka nama kabiari ibana. Hasangapon mandi debata, na digijang. Amen. Marende hita, pauba roham tu Jahoba.
Natangihon mahatani debata turbuk epistel di Minggota Sadarion tar surat di Matius tolu ayat sada sahatro di ayat 12. Tajahama mar soring-soring. Dungi di laun-laun niari hehema si Johannes Pandidi marjamita di halongonan Judea. Ninnama paubahamuma rohamuna aindunga songgop harajaon bugijangi. Ibanado na pinaboa ni panurirang Jesaya uju na didokna suara ni na manjojo di halongonan pature hamuma dalan ni Tuhani pahornop hamuma si dalananna. Imbulu so ulos di si Johannes mahukul hohosana angka si hopar dohot si tuak ni loba do si pangodona. Dungi laho mapangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sude halak Judea rodi saluhut akan namaringanan di lambung ni Jordani. Jadi di padidihon si Johannes manasida di aik Jordani dung di topo tibe dosa nasida. Alai dina di idana torop parise dohot saduse manopot pandidian nai nina mamandok nasida. Hamu anak ni ulok ise dona mengajari hamu pasidikon rimas naro sogot Parbuehon hamuma natama paboa muba rohamuna. jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matu hamu tarjadihon debatado anak ni si Abraham sian akabatuon. Aino ngapola ampe takken tudai ni akau. Ope sitabau nama sahau na somar puan buehon. Na renggan jalan nasi buda buhon tu api. Ia au aik do hudidihon tuhamu mandokon paubahon roha alai andul gumogodo naro sian pudiku gari mambuan sipatuna hurang tamado peau didihonon nini ido tuhamu tondi parwadia dohot api. Di tangana do pupuran payasona mamang gerna papungona do amina tusopona alai tuktungona do anggo hujak tuak naso. Ido sahatna martua do akan na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amen. Marende hita pehama panjaloku.
Taha tindakon ma haporsiatoi songon na hina tindakon ni dongata saha porsian di sandok portiwion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanati buhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhum ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disi maibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatanai mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hangoluan na sora sudah amen. Kor ina parari Kamis. Jalur orang Tuhanna amanah inanami dot sude nahu halongi hami ruas HKBP Immanuel. Selamat hari Minggu mas sian hami parhalado ni huria HKBP Immanuel.
Tikting Namaragam, nomor sada, Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion, Minggu Advent Parjolo, topik ni Minggu ta sadarion, Imar Raja ni Hademeon Nanaing Roi, atau Raja Damai yang akan datang. Nomor dua, Boa-boa Parmingguan. Mamuka siang Minggu tanggal 4 Desember 2022 atau Advent pertama, 1 akhir bulan Desember 2022, Parmingguan Botari Matsohot, di Siala Aka perayaan Natal di gereja ta. Nomor tolu, pelean Parmingguan Mata Jahabe. Nomor 4, soso pelenan bulanan manang tahun. Tuhita saluhut ruas dohot parhalado naso pasahaton manggarar pelean bulanan atau tahun 2021 dohot 2022. Molotung adong dope naso pasahaton dope asa taingot bema amanginang lau pasahaton manggarar marhite sinto wekta ganup. Roma sintua wektu bagasta B mangala peleani. Nomor 5, Natal Parhaladu. Di hari Minggu tanggal 3 Desember 2023 di Patupa Huriatado Natal Parhaladu masuk pukul 10 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Domu tusi pinasatma undangan tuaka nama dohoti Natal ni Parhalado dohot keluarga marhite sintuawik. Nomor 6, nasorang. Nah di hari Senin tanggal 23 Agustus 2021 nunga seorang sadada dana boru di keluarga ni Amata Darwin Fernando Sinaga SE Inatai Ruth Marlina Veronica Gultom Sian Jalan Sesi Bundong nomor 20 Weksadaa. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Nomor 7 Boy Mata Jahabe. Nomor 8 Sintuana Pensiun. Di hari Minggu tanggal 4 Desember 2020 di Patupa Huriatado Paborhaton Sintuana Pensiun di Pakobasion di Huriata Ima Amata Sintua Dr. Andos Budiman Marpaung Sintua Wek 1B Wek 1C maaf. Nomor sia pertukaran Parjamita Distrik. Di hari Minggu tanggal 4 Desember 2020 Advent pertama di Patupado pertukaran Parjamita Distrik 10 Medan Aceh. Namar Jamita di Parmingguan siang pukul 10.15 WIB di Huriata Ima Pendeta Jasa Simorangkir STH Pendeta Resort Koserna Laos Papungupelan Tujolodo Hita Haporluan Tu Distrik Jala Pandita Resort ni Huriata Marjamita di HKBP Delitua Resort Delitua Inatabi Belfro ni Huriata Marjamita tu HKBP Sidorame Resort Sidorejo Laos Papungupelean tu Jolodo Hita tu Haporluan Distrik 10 Medan Aceh. Nomor 10 Ruas Naung Manjalo Pasu-Pasu Pabagason. Nah di hari Sabtu tanggal 10 November 2022 Nunga Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Yanokon ni Huriata Imas Samuel F. Panjaitan Dohot Masniari Fitrianti Boru Silalahi di Gereja GBKP Runggun Gunung Meria Klasis Lubuk Pakam. Nomor 10 Sada Boy Mata Jahabe. Nomor 12 Papungupelean Sadarion Minggu 27 November 2022 Papungupelean
7 lodo hita 2A 2B bahan tupakta tu haperluan revitalisasi kantor HKBP dohot tu komite HIF atau AIDS HKBP lasmar hota manupahi ulauni. Tu minggu 4 Desember 2022 nanaing roh papung ngepelan 7 lodo hita 2A 2B bahen tupakta tu sintua Dr. Andus Budiman Marpaung dalam persahatan hamauliateon di Pakobasion Salilingon di Huriata pilihan tukar mimbar distrik lasmar hota manupahi ulauni. Nomor 10 tolu rapat parhalado Huria hombar tu tikting di minggu naung salpu disakapi Huriatado rapat Huria di hari Sabtu 10 Desember 2022 pukul 10 WIB saat tu nasidung. Peserta rapat Huria nanaing di otang tu ulauni saat ma ontanganna sian ganep sintuawik dohot ketua dewan. Denggando mardalan ulaun kompilasi nasa program dohot anggaran napinatupa pangula gok tiki parartaon bendahara dohot sekretaris Huria na di hari Rabu dohot Kamis tanggal 24 November 2022 tu haperluan rapot parhalado. Dengan mardalan ulaun rapot parhalado nadi patupa di hari Jumat tanggal 25 Desember 2022. Nomor 14 Dewan Koinonia. Aka jadwal PHD dohot latihan kor punguan kor na adong di Huriata boima idiauta di lampiran pelayanan rutinitas ni Huria. Nomor 15 10 sia boima tajahabe. Nomor 20 ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Panatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 28 November 2022 sampai dengan 4 Desember 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, jala halomohon Jehovah jadi lehononna matu ho pinangidoni roham. Nomor 21 22 boy mata jahabe. Nomor 20 tolu ruas namar sahid manang dirawat di rumah sakit dot pemulihan. Nomor sada Sintua Dr. Andus B. Marpaung W. Sada C. dirawat di rumah sakit Advent. Nomor 2 Nyonya Napitupulu Boru Dolok Saribu W1C dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 3 Opung Marta Boru Silitonga W4A. 2 Romawi Parhepengon Boy Mata Jahabe. Warta tambahan. Di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 Nunga Jumolo Marujungolu Sada Ruas Ama Ima Sintua Muller Manurung STHMA tutup umur 78 tahun Sian Jalan Turi 2 nomor 37 Medan Ruas W1B Laos di Patupado Sadarion Parmingguon di Tonga Bagas keluarga nama Habot Niroha masuk pukul 10 WIB nani uluhon ni inata bibalfro te boru tambunan rap sintua wi sadabe tatangya konma asatu hatama nama ngapuli
saluhut keluarga na tininggalhon nasida. Songonima tikting nama sa di tonga-tonga ni huriata tuhatama nama masu-masu dohot na patuluson nasa pelayanan dohot nasa program di huriata melalui tema di hita saluhutna melalui tema nang di tuhata martang yang mahita. Segala puji syukur kami panjatkan kepadamu ya Bapa, di mana hari ini kami boleh kembali berkumpul bersama saudara-saudara kami. Terima kasih Bapa atas kebaikan-Mu yang masih memberikan kami kesempatan. Terima kasih Bapa atas segala berkat dan karunia yang Engkau berikan kepada kami. Engkau masih memberikan kami kesehatan, Engkau masih memberikan kami berkat yang berkelimpahan. Terima kasih juga Bapa kami ucapkan kepadamu karena pada hari ini kami bersama-sama di sini bersekutu memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa yang terkasih, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang pada hari ini tidak bisa hadir. Kalaupun mereka sakit Tuhan, kiranya Engkau sembuhkan mereka Bapa. Kalaupun mereka ada aktivitas lain, kiranya Engkau sertai mereka Bapa kemanapun mereka berada. Kami juga berdoa Bapa buat saudara kami yang dalam keadaan sakit hari ini Bapa, baik di rumah maupun dalam perawatan medis. Kiranya Engkau berkati Bapa segala obat yang diberikan para medis. Begitu juga Engkau juga berkati Bapa para medis yang mengobati mereka agar mereka melayani pekerjaan mereka dengan baik. Kami juga berdoa Bapa buat saudara-saudara kami, anak-anak kami dimanapun mereka berada sekarang Bapa, yang tidak dapat kami jangkau Bapa. Kiranya Engkau yang selalu menyertai mereka Bapa. Jauhkan mereka dari segala mara bahaya Bapa. Jauhkan mereka dari orang-orang jahat Tuhan, agar mereka selalu aman di dalam tangan pengasihan-Mu. Kami juga berdoa buat hamba-hamba Tuhan, para pelayan yang sedang bertugas hari ini Bapa, mulai dari pemain musik, song leader, juga hamba-hamba Tuhan yang dalam tugas hari ini yaitu Panatua Gereja, Inang Bible Pro, dan Amang Pendeta. Kiranya Engkau berkati Bapa agar kami dapat melayani di hari-hari yang akan datang. Bapa yang terkasih, sebentar lagi kami akan mendengar firman yang akan ditaburkan oleh hamba-Mu. Berkatilah Bapa keluarganya, berkatilah pelayanannya. Bapa yang terkasih, begitu banyak yang akan kami minta daripada-Mu, tapi kami percaya Tuhan Engkau telah mengetahuinya terlebih dahulu. Tuhan, kami juga begitu banyak dosa. Kiranya Engkau ampuni Bapa segala dosa yang kami perbuat Bapa, baik yang kami tidak sengaja, terlebih-lebih yang kami sengaja, agar kami layak menerima berkat dan anugerah daripada-Mu. Kami juga berdoa Bapa buat negara kami yang sedang dalam bencana Bapa. Kami berdoa buat saudara-saudara kami yang di Cianjur Bapa. Kiranya Engkau yang menghibur mereka. Begitu banyak Bapa kesedihan di sana. Begitu banyak air mata Bapa yang tumpah di sana. Tuhan, kami tahu Bapa, begitu banyak orang-orang di sana yang sebagian besar bukan pengikut-Mu. Hanya sebagian kecil Bapa, orang-orang yang percaya kepada-Mu. Tapi kami percaya Tuhan, Engkau akan selalu menyertai mereka. Engkau akan selalu memberkati mereka. Engkau hapus kesedihan dan duka di antara mereka. Terima kasih Bapa atas segala karunia-Mu Bapa. Ampuni Bapa segala dosa kami. Terpujilah nama-Mu Bapa. Hanya di dalam satu nama saja, Tuhan Yesus, Putra dan Roh Kudus, kami selalu berdoa,
Kami selalu mengucap syukur, kami selalu berpengharapan kepadamu saja. Haleluya Bapa. Amin. Marende hita huhut mengumpulkan persembahan 1A dan 1B. Dameni debatana sumurung sian salahu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita salahu na manginang. Selamat Advent madihita. Di Minggu Advent na parjuluon. Hatani debata na tolhastu tonga-tongata. Ima na tersurat di buku ni panurirang Jisaya bedu 10 sada mamukam isian ayat sada tolhastu ayat 10 hujahama di tonga-tonga ta amanginang takas mata paihu ihut hatani di bata songonon maridok disi dungi ruar masada tunas sian tukonisi isai jalamar parbue sada tubis na tubu sian urakna. Jadi songgok matu ibana toddini Jahoba, toddini habisuhon dohot hapistaran, toddini panuturion dohot hagogoon, toddini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohonon nado hadaulaton maradopon debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana, jaladang manguhum ibana marguru tu nabinegeni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumanna akkana pugus
Jala marhite-hite hasit tongan patik kosonna uhum tuak kana dangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna libasonna tanoon. Jala marhite-hite toddi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hati gorad do hohosni gottingna. Jala habonaron hohosni akna. Disima maringan gopul di labung ni biru-biru, jala magoppang babiat di labung ni habing, jala tapak do anak ni lobu babiat do pinahan na pinamokmok, jala dakdanak na mekmet marmahan na sida. Rak majapal ma lobu dohot babiat, jala tapak modom akka anak nabi, jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbiah. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ni ruang ni ulok dari, jala danak nabura sirang susu mangarorohon tanganna turuang ni libe. Dang be majahati manang mangago na sida di sadok dolok habadiauku, aegok parbinotoat di jahuba tanoon sugut, songon aek ni laut mangalukupi toddolanna. Jadi masa madina sadari uso-usoma akka parbegu di urak ni si isay na pinatidang bahe pertonggol ni akka bangso, jala pangulonanna do hamuliaon ido saha ni turpuki. Amanami nanami songoninang remaja na posobulung dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus ra borhat kita siat jabut tabe naking adong do taida manang tahilala hagut turon. Adong bedora pengalamat tasadarion hola dungu hita ngaitor gutur tabigi. Adong bedora pengalamat ta di bagasa pardala na tu gerejaun naking tongdo adong hagut turon. Boido masai di tongani keluarga ta di bagasa roha do pikirata doho di nahumalia kita. Asa molo tabereng sian mamuka manogo niari sahatu borngin uludo gudang di patarida ho portiviot tu hita ragam ni akka hagut turon akka parabada-badaon alai dada holan nataberengi di duru ni dirita laos uludo hagut turon dohot akka parabada-badaoni laos tahop tu hita hona tu hita jala sian danak kita saha tu sonari ngata tadda na margor hagut turon nunga ta alami tong na margor akka parbada-badaon gabe uludo tubuh tu bagasan roha dot pikirata nunga bagian ni jolma marbada nunga bagian ni jolma sai guttur nunga bagian ni jolma na saikon mar salisi. Tapi orang musi ubulak sian nadihita. Adong akka ragam ni hajahaton bisa daluat. Adong nang porang di tonga-tonga ni sada bangso maralahum bangso na asing. Adong ragam ni akka penindasan, penjajahan di patupa akka kelompok-kelompok tertentu. Tu akka na met-met tu akka nagale. Alanido gabe tubuh ma tu bagasan pikirata. Dunia ini memang adalah tempatnya kekerasan. Portibion inganan ni akka parbada-badaon. Portibion inganan ni akka pargutu-gutuon. Porang gariada saha tu na marsibunuan dohot ragam ni akka hajahaton na asing. Tetua manginang memang ala jonok doi jala nunga patari taida alanido di bagasan perdalanan ninggulutta muncul do pakilaladang nyaman. Inganatta nata ingani ipe pakilalatta si patadang sonang rohatta manginganisa. Ini bukan tempat yang aman. Portibion inganat tai dohot akka nahumaliang tai gabe terus dohita was-was. Molo adong halak naso tatadda majonok kita curiga isedon neng marhua don
doh lanak kana asing. Alaniaha ala ganup ari tabereng do tabigido berita situasi taringok tu akka hajahaton na patar jala hita sadiri pe olo do gabe korban ni kejahatan ni. Alai amanginang molo tapamana dosa luhu na itu tu jala gabe mabahin stres, gabe mabahe kita dang sonang modom, mabahe kita dang boy tiur rohadot pikirat tambangula ka ulaon. Ima dampak manang efekna kita sudah terframe, kita sudah terbingkai. Jalan pikiran kita nggak dibentuk marhitiak kana masa. Jala secara sadar atau tidak sadar di bagasan rohaton nggak muncul sada kesimpulan pabua memang portibion rudut do. Portibion gok hajahaton. Portibion gok hagut turon do parbada-badaon. Portibion gok akka ragam ni ulaon nama bahdang nok mata mudum. Ngagabe terframe, ngagabe terbingkai di bagasan parnguluotta sudina berdasarkan akka nata alami dohot akka nata ida di humaliangta. Alisa sitong na manginang dongan saha porsiaon mulamulak kita tu berita panopau ni di sada Musa sadai. Sudi akan natinoppa ni debata mamuka manoppa debata di hari parjolo sahat tu hari panoppo dungi maradian ibana di hari papituhoni. Adong sada penilaian predikat sudi akan naniulan itu hani natinoppa ni Tuhani di dok. But sungguh amat baik. Macadinggan sasudi natinoppa ni debata. Idolana amanginang unang lupa hita. Nang pedi bagasan parngulutas ganupari Jepang jala di ida matata akka haguturon parmusuon doh ragam ni akka partok tangon nang pedi hilala rohatta doh masuk tu bagasan pikirat ganup ari akka informasi berita taringot tu ahana masa di sadok portibion gudang masa akka haguturon akka hamaolon unang lupa hita sadahal ahamai di berita panopau ni saluhut natinoppa ni debata dinggando jala macai dinggan imana mangapuli rohatta amangina jala ido sasitonga tujuan panopau ni debata di hita dinggando di toppa debata hita dinggando hanguluano di toppa debata alai ima ula-ula ni si bolisi digugai do rohani jolmai asa gabe susah ngoluna molo gabe dialo patik ni debata gabe di pangan parbue ni hau na di tonga-tonga ni porlaki gabe sega masudi akan nauli na dinggan na pinatupa ni debata sian mulana jala rohani jolmaipe gabe naing mangulahon akka hajahaton ido amanginang namasa di tonga-tongatta alanido marhite jamita di advent na parjuluon disungguli hita molotung ngasanga hita terpancing dohot tita neng merbeda tu sapingta molotung suami atau istri ngasanga hita terpancing neng gabe dang marsiatuan neng gabe dang marsiargaan neng gabe dang marsihaholongan di pardongan saripiotta molotung naung sanga hita gabe neng dohot-dohot tu pangalahon ni portibion antara na dua-dua tu natoras adong akka parsalisian jalanung nga dietongi gabe sesuatu hal na wajar anga gudang soni masanga neng dohot tita dohot tu pangalahoy mulutung adong siat tonga-tongata amanginang na sanga gabe terpengaruh tu sudi pangalaho ni portibion na madok akan marhaha maranggi ngaso mali adong akka perbedaan geriada marbada manang alania si guluto pe doh lan akka si baheno pe gabe marbada akan marhaha maranggi sanga hita gabe neng doho tu si di paingot hatani di batahita di minggu advent na parjolon mulak mahita tu panopau ni Tuhan tidak menciptakan kita untuk menjadi pelaku keributan. Tuhan tidak menciptakan kita supaya kita menjadi sumber konflik di tongani keluarga ta.
Tuhan tidak menciptakan kita supaya kita menjadi pribadi-pribadi yang menimbulkan huru-hara dan kekacauan di tengah-tengah ningolutta. Itu pada bata hita sungguh amat baik. Itu pada bata hita molo di pasahat tu hita parsaripeon ni be parsaripeon na dinggado dilihod di bata. Molo di pasahat di bata tu hita ianakkon pinoparipe di pasahat di bata tu hita dinggandoi di mulana. Mulak mahita amanginak di pemahamani idolana naking di epistel tai di jamitaw si Johannes padi di paubahamuma rohamuna. Kita tidak sadar amanginang sudah dibingkai, di frame, dipengaruhi oleh apa yang tampak oleh mata, karena di dunia ini mempertontonkan ragam tindakan-tindakan kejahatan. Dan gabe sesuatu normal nama berbadai suami do istri dungi cerai. Sesuatu normal nama orang tua merasa anak-anaknya tidak menghargai orang tua itu, malah orang tua itu memutuskan hubungan darah. Mulai sekarang si anu tidak lagi menjadi anakku, ngasomalita bereng. Dan itulah semua bingkai yang kita lihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Ujungnya kita pega beneng dohot tuh sih, karena itu sudah menjadi pertontonan yang setiap hari disuguhkan kepada kita. Alai hatani di Batam apa ngotok kita. Mulu ada ngaka parange songoni amanginang jalan nang sangan yang dohot kita tuh sih. Didok pau bamaroham. Ingot mak nadinggad do di toppa di bata dimulanai jala hitau pe akapar roha nadinggad do amanginang. Dilihot di bata tu hita roha pikiran pangalaho nadinggan di toppa di bata hita tudus turu pani di bata tumiru pangalaho ni di bata. Dangadok kitaon narwa dangadok kitaon na jahat dangadok kitaon na mabahin akka naso uhum molo tasadari do sian de batado hita. Atau nga manginang do nga saha porsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus dungo mahita jala tersunggul mahita sonari nangpe tabereng akaragam ni hajahatoni tang pola dohot tita disi. Unang terpengaruh hita di si nadinggad do kanauli do di pasahat de batatu hita jala hitaupe adalah orang-orang baik, orang-orang yang diberkati Tuhan, orang-orang yang dipilih Tuhan. Asa gabe mabahin akan nadinggad do hita ate amanginang. Kuatkan diri kita masing-masing. Asa unak kita mamereng na di luaran, asa unak kita mamereng na di julut na di tetanggat ta. Kenapa dia bisa, aku tidak bisa? Undang songonita dok. Alai kita kuatkan diri kita masing-masing. Aku adalah pribadi yang baik. Tuhan memberikan kepadaku hati yang baik. Tuhan menciptakan aku dengan pikiran yang baik. Boido hupatupa nadinggan. Nangpe dihumaliaku kudang akka marsakap na hurang dinggan. Napadua ho na manginang dongan saha porsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Topik ni minggu ta di minggu Advent na parjuloon didok di si Raja ni Hadamion nanaing roi. Sasitong na molo dihita halak Kristen, Raja ni Hadamion ima na martudu-tudu tu Kristus nung ngarobe. 2000 tahun na salpo. Alai Roma ibana musay pa 2 halihon. Lau pasikopon saluhud na akka ulaun na. Nakabisukun-sukun na manginang. Ujuro Jesus tu portibion, jalata haposi di haporsiai sadok akka pertikian nasal pudo akka naporsiai pabuak ibana do Raja ni Hadamion ni ibana do Mesiasi. Kasi tong songon anak ni dibata ibana songon dibata sadiri ibana tikiro ibana tu portibion sudedo boy selesai honon na akka haguturoni. Sudedo boy selesai honon na akka persoalan-persoalan ningolutta. Sudedo boy selesai honon na sude akka nahurang do penata itong di bagasan rohatta sinwaing. Sukun-sukun buasa dang pitor di selesaion Jesus hati hai uju haroran na perjulu halii sudi akka persoalan na di portibio buasa dang di selesaion sudi buasa saya di pasobu adong dope akka hajahatoni hagut turoni buasa saya di pasobu adong dope nahurangi gabe saya rohot kita mangai satu bagasatikyon amanginang alusna hobbartu topik ni minggu itu Raja ni Hadamion nanaing roi. Tutudo Jesus Mesias anak ni dibata jala raja do ibana Raja ni Hadamion. Sasitong na ibana di bagasan huasona songon anak ni dibata
tuk do bahenon na satokin paturehon akan naruduk na di bagasan nguluni jolma. Tuk do bahenon na satokin mabahen na dinggan di sudi akan naung sanga kurang dinggan parsaurat di nguluni portibion. Alai, dia hanya mengerjakan bagiannya. Ahamai di padomu di padame ibana hita dohok debata. Pardameatta tu debata napi na jongjong ni Kristus Yesus. Alanido ngasuan dame na tutui di bagasan rohatta. Lah kenapa Yesus tidak selesaikan semua? Yesus menyisakan apa yang menjadi bagian kita untuk kita kerjakan. Songon si huton Kristus hita di pasaha dotu hita. Nunga di ulahon Yesus be ulahonna. Nunga di selesaion Yesus be bagianna. Pajongjokon pardamaian antara hita dohok debata. Jalanunga mian hita di bagasan damai nasian debata. Nuaing tanggung jawab ta amanginang laho patuduhon peran dohot partisipasi ta ganup. Kita punya peran, kita punya partisipasi, kita punya tanggung jawab. Sian dirita ala nong tajalo dami ni Tuhani laho patupahon dami di tonga-tongani portibion. Dai dona sering masa manginang dihita marbadai mah amat taido inat tai sipatan alasar roha muladong tamu madalam mardumu nih kan. Hita do nomor bedai halak na asing duta suruh pada mehon. Jalan alomoro hatta adong perbedat tado seseorang Romayan isi mana yang nabui pada muhuk kami. Romayan isi mana yang nabui madami-dami kami. Memang tabu do songoni. Mulu adong natopet radi rohana jala memang di pasu-pasu Tuhan ibana lau pada mehon perbedaan ni namar saripe dohot na taduk maju antar personal pribadi dengan pribadi. Jala gudang do songoni mekirim dia ke tokoh, mekirim dia ke pihak-pihak ketiga na roh madame-dame ibana dohot persoalan na tu akan asing. Alay unang lupa hita amanginang. Sipata mau letapai madu halak neng pada mehok kita. Boy do lebat ro pardamiani manang sebalikna gabela so tupa pardamiani gabilam bagas parbadani. Jadi kita tidak menunggu orang mendamaikan kita. Dung diulahon Yesus bagianna setiap orang kita, setiap orang percaya kepada Kristus memiliki peran masing-masing. Patupahon hadameuni di tongani nguluna. Dang tergantung halak tokoh na asing behita. Alai di pasahat Tuhanido tuhita masing-masing. Molo radi hita majalo todni Tuhani. Songon na di ayat 2. Songgok matu ibana todini Jahoba. Todini habisuhon dohot habis taram. Todini panuturiot dohot hagogoon. Todini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Itu semua di pasahat debata tuganup hita. Dung selesai ulau ni Yesus di portibion nuaing hita maamanginang di pasahat tanggung jawabi. Tapa jongjong madame di bagasan roha, di bagasan pikiran, di bagasan keluarga, di bagasan akapar saurata. Dang tapai mai mahala na asing laho pada mehok kita. Kitalah yang berbuat. Hita do na pada mehon dirita dohot na humaliak kita. Jalan dapat 2 honda jok masa amanginang. Ulo dosoni, saya mau berdamai dengan dia, saya mau berdamai, tapi maunya ada dong jalan pintas. Gak usah ada maaf-maafan, gak usah ada saling mengaku dosa, mengaku salah. Gak usah ada syarat-syarat dohot lan akan asing. Molo adong kita manginang na memahami sudi liku-liku ni dalat di kota Medanon. Kata boto di dia daerah-daerah macet, kita pas membom mobil. Mungkin ketika kita tahu di sana macet, adong taboto jalan pintas, hola di sido marlaku jalan pintas. Tapi untuk
menegakkan damai, tidak ada jalan pintas. Asa tayo nguti manginang. Molo naik pajong joko damai, danga dong jalan pintas. Jalan pintas itu tidak ada dalam kamus damai sejahtera. Itu harus mengikuti proses. Jalan proses mungkin sangat menyakitkan. Di proses pardamaian ini mungkin sudah terkuras pikiran, emosi. Alai parbuena tutu macai uli jaladengkan. Amanginang dongat saha porsiaun di huriat to penung atahilala. Tidak ada perdamaian dengan jalan pintas. Proses 1 tahun 2 tahun ini pun belum juga selesai proses perdamaian yang sedang kita bangun. Peran dan tugas nih kita sudi, ruas nih huria dot parhalado. Lau pajang jokon hadameon di tonga-tonga nih huria. Molo tajalo tod dini debata. Tod dini habisuhon dohot habistaran, tod di panuturio dohot hagugoon, tod di parbinotoan dohot biar maraduk pun jahoba. Proses perdamaian itu, proses menciptakan kedamaian itu, mardalan doi torus. Jala memang kon di bagasan parsitutuon, prosesna memakan energi, dohot perasaan, dohot akka tenaga. Tidak ada jalan pintas sama nginang. Undang lupa hita di si. Jadi mulu sugut haluan muncul musia keperbeda di tonga-tonga nihuria. Itu kegagalan semua. Molo so tapangido tod dini debata na manuturi hita di bagasan perdalanan ningolutta. Napatuluho na manginang di advent na parjuluon ditawarhod do hita. Ala ni maul na jup penghadamion ni ala na setiap hari diperhadap putu hita akka hagut turon. Ala setiap hari kita menghadapi akka ketegangan di tonga-tonga ni ngulu. Gabe daudo pakirimota. Masih bisakah damai itu bisa dirasakan di dunia ini? Manang dung rope Kristusan lupa 2 halihon. Manang dung pemate iba asa betul-betul sonang jala taruli damai. Idona digobbarhon di si Jesaya, di Jesaya 10 sada ayat onom 1 ayat walui. Kalau kita membacanya mulut ajahaya menginang. Sedia mungkin serigala tinggal bersama dengan domba. Yang ada serigala itu selalu mengejar dan memangsa domba. Sedia dalam boi macan tutul berbaring di samping kambing. Yang ada adalah macan tutul akan menjadikan kambing sebagai mangsanya. Sedia boi dalam anak lembu dan anak singa sama-sama makan rumput. Yang ada itu kalau ada ketemu anak singa dengan anak lembu akan menjadi makanan anak singa. Sedia dalam seorang anak kecil mengulurkan tangannya ke sarang ular beludak. Dan ular beludak itu tidak mematok tangan anak kecil itu. Yang biasa ada anak kecil dilarang dekat dengan binatang-binatang berbisa. Karena binatang-binatang berbisa itu bisa menjadi ancaman yang sangat berbahaya di bagasan ngulu nidak danak. Atau ngahadonan yang dohonan di zona manginang. Bagi orang yang memang sudah pasrah, bagi orang-orang yang memang sudah apatis, bagi orang-orang yang memang sudah tidak mau lagi berjuang dan sudah tidak mau lagi berharap, maka gambaran tentang damai sejahtera itu memang baginya hanya tinggal mimpi, tidak mungkin lagi terwujud. Kita sudah merasakan itu. Gambaran di Jesaya 10 sada ayat onom 1 ayat walun sudah dihitaman dia mungkin nih. Hati-hati yang menginang. Tapi firman Tuhan berkata, molo tamulahi, molo rade hita gabe si ula dame, molo tapakke naung pinasaha ni debata tu hita pardamian naung pinatupanai antara hita dohok debata jalanga mian dame di bagasan rohatta. Damai yang digambarkan dalam Yesaya 11 ayat 6 sampai ayat 8 ini tidak hanya dirasakan kelak di surga. Alai nangit-nangit tapa jongjong di tongani bagasta. Apa artinya?
anak-anak kita di rumah merasa nyaman dekat dengan orang tuanya. Kemudian tangse adong aroma do aka unsur-unsur naing saling memangsa. Suami do istri tongan ijabu naing saling memangsa, mengitip-itip hasalaan masing-masing. Pete rasa di hari salah ho inatu inate, pete sa di hari salah ho inatu amate, saling memangsa. Dan sasitong nga hadamion na digobarhon di Jisaya 10 sadon, nungah mulai buhay amang inang tanikmati, molo radihita mga sahot tod ni Tuhan. Jadi ini bukan dinikmati ketika sudah mati, ini bukan dinikmati ketika nanti Kristus sudah datang kedua kali, alay mamukka sonari amang inang tapajongjong ma jala tanikmati ma dami. Tapa daw maaka pangalaho saling memangsa, saling mencurigai, saling menjegal, do lanak kana asingi. Alay mulutong adong akka nanayang si paturiota marhiti toddi habisuhod ho hapistaran na siya Tuhanima na manuturi hita asabuy tanikmati. Kita bisa saling berdampingan meskipun berbeda-beda. Kita bisa nyaman satu dengan yang lain. Dan ni manangisi pe dang maguan dang celaka meski agak jauh dari orang tuanya, meski jono ibana tu akka situasi marabahaya alaniaha, semua saling melindungi, semua saling menolong dan saling menopang. Alanido manginang raja ni hadameon naneng roi jalan naung roi ima totong menginspirasi hita, ima totong menugu-nugu hita, mengajari hita patupahon hadameon di tonga-tonga ningulutta. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan Jehovah mauliate madia sini roham, mauliate di hatam nokutangi hok kami di advent na parjoloon. Hodwali Jesus raja ni hadameon naung roi jala naing pasikopomu mamuse hadameoni di harorom na badua halihon. Alai posdor hanami di hami ganup di pasato dotong tanggung jawab di juhodo hami asa patuduhonon nami dia mana bui si pajongjongon nami si patupahon nami laho patupahod dame di tonga-tonga ni ngulu nami keluarga nami dohot nahumaliak kami nang di tonga ni huriamon. Alanido lehom matod dimi di hami Tuhan asa tod dimi na mga lehon habisuhon dohot hapistaran, tod dimi na manuturi hami na mga lehon haguguon dohot mga lehon parbinotuan dohot biar maradot pokko. Asa tarulahok kami Tuhan pajongjokon hadameoni di bagasan ngulu nami keluarga nami nahumaliak kami di huriam dohok di tonga-tonga ni bangso nami. Atong ali Tuhan rapoko mahami urupi hami mangulaw-ulaw nami sa mingguon jala di masa-masa advenon gabi mangaradi mahami takas lam manada di sudi akka sakap dohok lomoni roham si patupahon nami dope di tonga-tonga ni ngulu nami. Nang pigutur humaliang gaur saluhut huida hami alay huingot hami do Tuhan panopau mi nadinggan situtudo saluhu na ditopaho jala manupak tu nadinggan domuse saluhu na Tuhan patupaumu diak kanamak kaporsiayho atong pargugui jala tiup matangan nami asa unang gabe malua hami sian asini roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho. Amin. Marid dehita laus tapasaha ama peliata 7:2a dohok 2b.
Tatang yakom ma peliat tamar tangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami di bagasat tau parhuriaw nang salpui, asini rohamdo napasahat tok kami tu bagasat taon na ibaruon, huidahami di bagasan na sa taon nidinggan di basam, buas doho mga lehon barita nauli tuhami, asamar dame jala marhasonangan rohanami, ditabay hodo bilangan niya kanaporsea akan naburju manguloy hatam, di pargugoy hodo akan naporsea doho naposom akan namamaritahon habal gaummu di tunga-tunga ni huriam tung naso habilangan do sudi dinggan ni basam na sa taon ni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sahat rodi sadarion di baheni hupuji hami magwarmu jala hupasangap hami maho say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam tabay maganup ari torop ni akan naporsea namarholong ni roha diho say pararat maharajaummu di tano batakon doho di sadok puloon say ramoti huriam asa unang sao tahini parjahat na mga bati harara ni harajaunmu say unang loas huriami disusay digaori manang dileay ramoti maakkan na pinilitmu pay masahat tu hanguluan say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita nauli say jow maakasi pilibigu doho parugam mo na asing asa doho na sida pasangapon guarmu say ramoti jala parbadiay mahuriam sahat rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia ma goarmu
Sairo maharajaunmu, sesaut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dusa nami songo panesa nami, di dusa nidongan namar dusa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homadamena tu todim. Horas selama Advent madihita salhuna.